Jurista Alexandre konsidera akórdaun Tribunál Rekursu kona-ba alterasaun lei organizasaun judisiária la iha legalidade, tanba kontra rekizitus atu halo fiskalizasaun abstrata. Antes ne'e, Tribunál Rekursu deklara alterasaun lei organizasaun judisiária ho númeru 4/2025, loron 28 fulan Abríl, iha artigu 76A, kona-ba rekizitus no mós kritéria sira atu sai Prezidente Tribunál Rekursu nian ne'e inkonstitusionál, tanba kontra Konstituisaun. Nune'e sosiedade sivíl no jurista sira balun konsidera nomeasaun Prezidente Repúblika nian ba Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona inkonstitusionál. Maibé tuir jurista Alexandre Corte Real, akórdaun Tribunál Rekursu ne'e la iha legalidade, tanba tuir prosedimentu atu halo fiskalizasaun abstrata, tenke iha juís koletivu na'in-lima, no foin lalais ne'e juís na'in-tolu de'it. Fiskalizasaun abstrata ne'ebé mak husi membrus Parlamentu balu hato'o. Fiskalizasaun abstrata ne'e hato'o bele. Agora, ita haree katak, primeiru, ita labele konsidera nia hanesan sá legál, inkonstitusionalidade, la iha tanba saida. Primeiru, ha'u hahú hosi ida be juís koletivu ne'e, ne'e tenke na'in-lima para atu bele halo fiskalizasaun abstrata ba kualkér lei ema tama ne'e. Akontese ke ne'ebá ne'e tolu de'it, juís koletivu ne'e tolu de'it. Entaun, ida-ne'e dari segi prosedimentu ne'e, ne'e labele diterima, katak ne'e la sá. Iha juís koletivu na'in-tolu ne'e, iha ida ema bolu impedidu. Nia iha prosesu disiplinár, masalah hela. Nia labele tuur hamutuk ho kompozisaun ne'ebé, ho juís na'in-tolu ne'e, para hodi hamutuk hodi deside. Se ó iha problema, ó labele tuur halo problema seluk. Ne'e kan regra, regra disiplinár. Juís ida mak ha'u dehan ne'e, doutór Duarte Tilman. Nia labele ne'e kuandu tama ona, nia catat ona, labele. Tenke juís ba ne'ebá ne'e, ema ne'ebé mak la iha, nia la iha prosesu disiplinár, nia legál. Ne'e para nia hakotu buat ida kan jenuínu kala. Agora hanesan ne'e ita bele dehan katak nia hakotu halo nu'usá. Jadi prosedimentu totál ne'e la apreense ona rekizitu. Ne'e quer dizer ke saida, nia labele iha efeitu jurídiku. Tanba la iha efikásia. I kuandu la iha efikásia ne'e, efetividade la iha. Ne'e mak bolu nulu ne'e. Ne'ebé akórdaun ne'e la'ós akórdaun ne'e aas ka nia, memang akórdaun aas liu hotu. Mas tenke la'o tuir prosedimentu regra. Agora halo buat ida ne'e hanesan ita la'o hanesan dalan, la'o karik ain kadeik hela, depois ita bá deside fali buat ida. Ne'e labele, ne'e automatikamente prosedimentu ne'e nia nulu kedas. Ho opiniaun sira-ne'e, segunda ne'e bankada Fretilin no PLP lori pedidu deklarasaun ba Tribunál Rekursu, hodi husu tribunál atu halo klarifikasaun kona-ba akórdaun Tribunál Rekursu nian kona-ba nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu. Akórdaun ida-ne'e, kuandu publika iha ita-nia sosiedade nia leet, iha fali reasoens barak, inkluzivamente ita-nia boot sira. Tan ida-ne'e maka, em vez de ami halo de'it polémika iha li'ur, porque ami konsiente katak kuandu akórdaun husi Tribunál de Rekursu ne'ebé nu'udar instánsia máxima be justisa Timor ninia maka hasai ona, ne'e bolu dehan katak imperatividade justisa ninia, tribunál ninia autoridade maka ida-ne'e. Maibé kestionadu. Entaun ami mai ho be dokumentu ida-ne'e, ami husu aklarasaun husi tribunál ninia kona-ba polémika ne'e. Tan abranjénsia be dokumentu ida-ne'e to'o iha ne'ebé? Abranje ka lae Prezidente da Repúblika ninia be dekretu-lei ne'e? Ida-ne'e mak halo ami ohin lori dokumentu ne'e mai para husu klarifikasaun entaun aklarasaun husi be ita-nia Tribunál de Rekursu. Problema atu mantein ka la mantein ne'e la'ós ami-nia problema ona. Ne'e problema tribunál nian. Agora tribunál mak tan ida-ne'e mak ami lori dokumentu ne'e mai para tribunál halo aklarasaun kona-ba be situasaun ida-ne'e. Sira bele ko'alia, agora dehan katak akórdaun ne'e la preenxe kritériu iha Tribunál de Rekursu ne'e, husu ba Tribunál de Rekursu mak responde, la'ós fali ami. Akórdaun kona-ba alterasaun lei organizasaun judisiária ho númeru 4/2025, loron 28 fulan Abríl, iha artigu 76A, inkonstitusionál ne'e, fó sai iha loron 31 fulan Jullu ne'e, husi juís Duarte Tilman, Jacinta Correia da Costa, ho António Helder do Carmo, ho númeru mamuk 5/CONST/2025/TR/NUC/0042/25. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.